Ti Masakbayan. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Itagundaway, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat, ti serye tayo itaalawas, anapauluan. Rugit, iti imak. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ay, Oh, apay ngagsanay ka. mayat matibiyag dito'y probinsya, bakit? Awan makunak. Gaputa awan unay ti paggastusan tayo. Ngam, ay, Anya? ngam nagrigat ti agurnong, bakit? Kabayatan ti panagdakkel dagiti ubing. Ad damat dumakdakkel ti gastos. Anya ti kayat mo asawan? Bakit? Anya nga ta, no, padasan tayo pay lang ti mapan ijay syudad. Ha? Ngamin, manumatan adaras ang nagmula ta itinatang. Ngam isulat ta abang krap. Pagtrabahuan tangarod ijay syudad, no bilang. Makitrabaho akad Uncle James. Siguradong ada trabaho da. Anusak pay lang ti makikonstruksyon. Barang ijay, kat adamot basit maurnong para kadagiti ubing. O sige, panunutan kan planwan taan na imbag ti maipapan iti dayta, Elmer. Umanugot akon iti singasing mo amapan tayo iti syudad. Agyaman akno kasta, bakat. Apag iso, umadanin ti bakasyon dagiti ubing. Wun bakat. Kat mo bilang tamaya ti pagsapulan ijay, ura ijay danton nga ituloy ti panagadalda. Wen, day tamat lang ti pampanunutak. Hanggang lumapan tayo iti syudad. Di masapul amang sapul tayo iti boarding house apagyanan tayo. Ah, Diyak kaya ti makipagnaed ka dagiti naganak mo. Amumeten, kanayon anapudot ti ulo ti inam kanyak. Kan maysa, diyak kayaten ang maulit pa'y tikas iti napaspasamak idi apanang tungpa na kanyak. ala, di ka madanagan. Saan tayo ang makipagnaad kadakwada? Diyak matla kayat mo bilang. Agyaman ak no kasta. Saan mo't ajayad adayok tarik na kadakwada? Pamilyam ida. Nga maawatam ko man no anya ti kayat ko asawan. Hello, Insan Regina. Hello, Insan. Kumusta? Ay na, kastoy lata Insan. Bakla lata. Manipod idi aging gaita. Si kakit dimat, Insan. Huh? Ay, wan gayam. Ang mga nadapay bakante a boarding house di tapag-abangam. Sino kagsapsapol? Si kakadi Insan? Wan. Apay, umay kayo dito'y syudad? Wan ko ma. Padasan man. Barang di tati ayang ti swerte ama ko na. Ay, sure Insan. Ala, umay kayo Ipareserve ko nga rodya may sa arum para kada kayo. Kasaritak to, di aking balay. Anya ti kunam, kasinsin mo ti agnaed no bilang barok. Ay, ni nanamat, barok ko na namanen. Basang ko na ayo, Alahwanan basang. Wenana, kasinsin ko mismo ni Regina. Di ka madanagan, tanasingpet da. Saan akasla dagiti naglabas a borders yo, nga itarayan dati abang da. Nasaya at no kasta barok. Ay este basang ko na kuma. Kat kaanuda nga rod nga umay. Ay, nagsarita kami itay. Kat nakunana, nga umay da into next week. Sige nga rod, i-reserve kon di may sa arum para kadakwada. Ay, agyamanak nana. Ne, agdaldalos ka mo dito may sa asiled bakling. Apay, umakar ka ditoy? Ay, saan? Dalusak laang tapagyan ng dainsan ko. Kasta ka di?
Iso ti agbalin akaaruba tayo. Ay, wala. Ngam siguradom lang nga nasaya ti ugali na. Amamatan, diyak kaya ti tao anaalas ti ugali na. Ay na, nasing pati insan ko anya. Nasaysayat mo ti ugali na angam iti sika? Anya? Ay, joke lang. Si Kaki Dimet. Ay, panawan akong dito ay. Adar aramidak. Diyak kaya ti masinga. Ha? Anya? Kasinsin ni bakla ti agyan dito abay tayo arum. Wan ka no, isumot ti kunana kanya. Katwa na. Basta laki di nasingpet da. Barang tano saan? Siyak mismo ti mang patakyas kadakwada dito. Katwa na. Alangan kit di mat nga itulok mo nga isuda ti agari-ari dito eh. Saan tapay mo't ket di may bagaday talakay? Ngamin, saan tapay mo't anakit kita ida? Kaano da kano nga umay? Italawas ka nukat, kuna ni bakla itay. Kasta ka di. Ala, para makita. Ay, nainsan! Nagbayag mata saan ta nagkita niya. Iso akailiw kayo Ay na, kasta akmat kan ka, insan. Saan lang asyak ti mailiw kan ka? No di kat amin kami akakasinsin mo ije probinsya. Ha? Wen ngamin, manipod imay ka dito syudad, maikawa kami. Gaputaawanan ti nakatagtagari ijayan tayo. Dayta talaga ti kailiw yo kanyak? Ti ugalik? Sana siya? Si Kakit Dimat. Siyempre, si ka mismo Kasta Ala, agi na kayon. Nagluto iti pagsasangwan tayo. Ken dito kay pala maturog. Bigat ka ito ang mangisimpa iti osaryo di tabangir. O sige, agyaman ak unay, insan. Ay, naimbaglakit din. Tanapanunot yu ti umay manan dito yung syudad. Bayaw Elmer. Wan bayaw, ipag. Ay, awan sa talaga ti swerte me, no maipapan iti panagardin. Kanayon kami ang mabangkrap. Katwan ibirok ti pagkwartaan. Bayaw. Wan, iso ang nagsaritaan mi ken ni bakat. Apadasan mi manmat dito yung syudad. Barang addamayat apagkwartaan. Ay, adu ditoy. Gagat lang ti puunan ditoy. Bayaw. Wan ipag, husto ka, iti daytang imbagam. Si kagayam ti bagbaga ni bakla kasinsin na. Anya nga minan taynagan mo? Rihina, manang. Kasta, magdamot tinagan ko. Nabayag kami nga gababang ditoy. Talo atawon min ditoy abalay. Kasta ka di, manang Magda? Ay, nabayag kayo nga ruden Wan, ditoy nga min tayan ti trabaho nila kay ko. No kasta, anak mo dagiti duang ubing? Wen manang. Kasta? Sige, ituloy mo nga no tar aramidam. Tapno saan ka masinga? Ituloy tanto lang ang tagistorya no malpas mo tar aramidam. Sana bale, taagabay tamo ti boarding house ta. O sige, manang Magda. Manang Magda, anya ngay mo ti trabahom edi? Kwa. Pharmacist. Kasta ka di? Wan, iso na lang tadyak mo't makatrabaho ita. Ngamin, awan mo ti sabali amayon kadagiti anak mi. Kasta ka talaga, manang. Uray siyak, idi babasit dagiti anak mi. Talaga sa anak ang makatrabaho. Wan gayam. Sa dino nga iti pagtrabahuam dito no bilang laang. Ijay mo't lang ang pagtrabahuan ni bakla akasinsin ko. Anya? Kayat mo asawan? Agugas ka mo't iti karots? Ay, manang Magda. Anong sak ijay? Sana bale, ta medyo dakkel mo't titangdan iti agmalam. Ay na, iti kinaado ti mabalin a pagtrabahuam dito syudad? Ijay pala ang pagugasan iti karots ti pagtrabahuam? Anya ngay nga rod, manang. Anos lang at talaga ti kasapulan. Sa bagay. Ay, sapay lang ko mga rod Tamaanusam ijay.
Kumusta ti pa nagtrabahong ijayan da Uncle James? Nasaya at mat, bakat. Anya nga iti ubraan nyo ita. Madama ti pa nag-tiles mi. Iswasim makit ti sikat ko. Angam di balay. Mairwamak to. Italaang da itoy. Nabayag mo't ngamin asa anak ang nagtrabaho iti construction. When matkit di Imbag ko tasaan pa'y anak kabirok ni Uncle James iti kadwada. Ay, naimbag na rod ta nakasambot ka. Manungay ti sweldoyo iti may nga aldaw. 800 bakat. Da kami iti makamo iti kanan mi. Ayos lang. Kasta ka di. Ala, anusam ijay. Taanusak mat ti mapan agugas iti carrots. Inaldaw sa maturumrumar di asawa ni Regina, pagtrabahuan na aya. Asidagla ka no ti pag-ubraan na. Construction sa kano? Kasta ka di. Kat mano ka no titangdan na iti may sangal daw. Ay, diyak mo Diyak mo't sinaludsod no mano. Damagam tuman kay ni Regina. No man no titangdan nila kay na. Nukit kita kami di asawa na. Kasla naglastog tilangan. Di dalaki di aglasto-lastog Kunamlan na nga to ti sad na. Gayam, construction worker lang. Bakit? Apay nga tadya asawa ni Manang Magda. Ha? Apay jay asawa na. Manun adaras ang nagrana kami ije kalsada. Pampansinak mat. Ngam, madlaw ko ama ditikita na kanyak. Ha? Ay, nagmaditi pa ng kitkita na kanyak. Kasta ka di. Bye-bye amlatan Tinapatag. Awan da kas nga aramidan tayo kadakwada. Ay, uray siyak. At damot madmadlaw ko kanimanang Magda. Ngam, saanak ngagtagtaga rin. Ay, wala, bakat? Tanarigat ti makiap-apa iti kaaruba. Ay na, ipagbagaking kainsan, Di ko na makisarsarita iti dayja a Magda. Nagalas ti ugali na dayjay. Ha? Ado ti borders dito'y adida kaya ti ugali na. Chismos ang amin. Uray tao adi na pa'y unay am-am mo. Chismisen na. Anya? Wan! Iso adi ka unay makisarsarita kan kuana. Saan mo't kit di, insan? Jak to pa'y mapandita boarding house da. Isung ati ka na yun nga umay dito No makita na asimang putakon, umay matan ang makiistorya. Ay na, kasta ti ugali na insan. Iso ti trabaho na. Ti kanayon nga agbirbirok iti kais-istoryana. Salbagit di gasto ya biyaga. Salbaga talaga! Ay na, nabartag ka manan rito. Anya ka mutan. Awan pa'y rabii nagawid ka saan ka nakainom. Ano ako man uminom makaginggat kay kayat ko, Ano ako man tibibiyang mo? Anya? Siguro, naabak ka manan iti sugal anya. Iso akasta ka. Nalaeng! Wen, naaba ka kiti sugal. Iso anapudot ti ulok. Iso asika. Di kagsasaw iti jak magustuhan. Mawatam! Unay kamutan rito. Awan lang arudan ti iso amin di ti unag ti balay. Maalam pa lang ti aginom-inom akasta. Kung nakadikan agsa... Anay ko! Sao ka nga minasaw? Kwartak ti isugsugal ko. Kanyin inom ko. Agreklamo ka no kwartam ti isugsugal ko. Ha? Kasano ko magkakwarta ka? Katawan mo trabahom? Anya? Iso adi ka agreklamo no kanayo nakngagsugal kan uminom. No sardengam day tadakas nga ramid mo. Sardengak met ti panagsugsugal kan panagbarbartek ko. Ay, na yan. Rabiin, ngam agsinsin nung bat paylaang dagiti agasawa di tabangir.
Wen nga ron, di agpakaturog. Anyamot tanday ta alalaki. Tungpaan na mo ti asawa na. Wen nga ron, kaasimot ni Manang Magda. Ang mga nuadamat ti makagapo. Isu akas jay ti inaramid na iti asawa na. Ngam saan ko mamot akas jay. No adda parikot da. Pagsaritaan da ko maanayin bag. Di na ko matungpaan. Kaasimot ti asawa a babae. No kasta ti pampamayan ti lalaki. Sa bagay matkid di No di da pala sumardeng aging gaitun madamdama. Mapan ko bagaan ida. Ay, saan lang ada tayo ti madisdisturbo. Amin a borders dito a building. Anyat orasan. Awang pa'y turog ko. Sapay masapa ak amapan agugas iti carrots inton bigat. Oh, bigat nga magsangsangit ka. Rito, pangaasim ko ma. Husto mo tunday ta panagsugsugal mo. Awan bimak ng iti sugal. Iti ka ano man, awan ti bimak ng alalakero. Anya, Tiyan mo siguro. Jack, amo ti ilimlimad mo niya. Nabasak amin dagiti chatyo iti sigud alalagim. Agasan, impagarup ko matlakit din no awanan ti komunikasyon nyo. Ngam nagbiddo gayam. Rito. Iso adinak mapabasol no apay kastuya kita. Ngamin, dagiti sakit tinakam ko ken ka. Iti panagsugsugal kan panagin inum ko ti pangipapapasak. Oh, apay, di ka kadima pa nagtrabaho ita? Saan? Panagbabayad man iti abang, ngam di ka mapanagtrabaho. No kayat mo, sikanti mapanagtrabaho. Kasanong dagiti ubing? Itugot mo! Anya, Di nakpakibiyangan iti trabaho ka. Makapaawan ganas ti trabaho. Gapo iti day tangaramid mo. Impagarup ko no nagbalbaliw kan. Ngam saan matgayam. Anya ti kayat asawan ni Rito. Papagayam, di uliwayan adenggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Rugit iti imak. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kan itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Di napalabas, gapu iti pan nakabangkrap da Elmar kan Regina ijay probinsya. Nagdesisyon da nga rod amapan ijay syudad. Nagsarita man da Regina kan tibakla akasinsin na, maipapan iti boarding house apag naadanda. Ijay syudad, iti panagnaed da Regina iti boarding house. Nagbalin akaaruba da Magda kan Rito. Nasaya ati panakilangan ni Magda kan ni Regina. Ngam saan nga amo ni Regina at agtagiba si tanda ito iti trabaho da nga agasawa. Iti sabali abangir, naamuan ni Rito ti limad a komunikasyon da Magda kan ti sigud a lalaki na. Impapas ni Rito iti sugal kan panagin inom ti sakit tinakam na iti asawa na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Rugit iti imak. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Ha? Panagbabayad man ti abang? Ngam di ka mapanagtrabaho? No kayat mo, sikanti mapanagtrabaho. Kasanong dagiti ubing? Di tugot mo. Anya? Di nakpakibyangan iti trabaho ka. Makapawan ngamin iti ganas ti agtrabaho.
Gapo iti aramid mo. Impagarup ko na nagbalbaliw kan. Ngamsan mo't gayam. Rito, Iti nagaramid ka iti may kaniwas. 5 lang abulan ti buridak nga anak ta. Ngam pinanawam gapo iti lalakim. Kat inaklon kalata iti panagsublim. Impagpagapok ka dagiti ubing. Ngam ita. Anya manen dagiti nabasak iti messenger mo. Kwa, Nagawan na babayin mo. No di nak marespeto nga asawa. Irespeto na kuma kas ama dagiti anak mo. Apa yan? Ay, kasla kanayon mo ti panagap-apa yung agasawa. huwan nga rod. Inal daw kami mo nga agapa. Kanayon nga min anabartat tunggal agawid. Anya? Kan may sa, kanayon anapudot ti ulo na. Ngamin, kanayon ang maabak iti sugal. Anya? Ay, unay mo ti asawa. Imbis nga igatang na iti kanin na, wano si daan dagiti ubing yun, ti matmatgadan na, isugal na pailaeng. Daitang arod ti parikot ko ita. Awan na pulos mayawat na kanyak akwarta. Uray amo na nga awan ti iso amin di ti balay. Palagi pam ati asawan. No anya man, ti diyo na kinaawatan ng agasawa. Panunutan nyo dagiti anak yo. Ganern. Anya? Kasta tinaibagan ni Manang margakan ka, insan? Wen, pulos ka no, nga awan mayawat nila kay na ko na akwarta. Ay, una yan. Awan samatan ti aldaw, adida agapang. Di dala mabain. Isu dala ti mang nagtunggal rabi, anakol uli magti amin. Wen garod. Apay, saan kayo ang nagsarsarita iti dayjay amagda? Ay, amumatan kanyak, insan. Masapsapa ak amapan agugas iti karots. Nakaturog na pailaan do kas di arumwarak. Kat inton sumangpetak iti malam, aginanaak laeng, aga si kaso akmatan iti kusina mi. Iso nga awan panawan ko ang makisarita kan kuana. Sa bagay matkit di Angam okay lang ti kasta. Ngamin, amumatan ni Magda no iso ti umay maki Marites. Di na amo ti agawid. Si kakit dimot, insan. Ay na, pudno ti ibagbagak. Pure alas 8 ti rabii. No saan pa'y analpas ti istorya na, ay nako, saan nga agawid? Mariribukan ako na talaga, friend. Kanayon lat na nakastoy. Ano samdi kas jay a tao? Di mo pa lang amin isina. Ha? Imbagam kanyak nga ayatan nyo pa'y laeng titunggal may sa ni Kevin. Saan ka di? Wen, pudno da ita. Ay ayatak pa ilaang ni Kevin naging gaita. Kan oray ni Kevin. Ay ayatan nakmutlat ta. Oh, day taman gayam. Wen adami nandito Pilipinas ti asawa ni Kevin. Iso ti lapod iti ayan-ayat mi. Anya? Ay na, adari medyo na day tamag da. Panawa mo ni Rito. Da kayon ni Kevin ti agdan na. Umadayo kayo no iso. Tapno laang mapanawam ti awanan bain nga asawam. Apay at tinong panak matlatan rito. Amin na nagsaritaan nyo itay kini Ivy. Nangag ko. At daak lang iti asinig tiri daw. Anya? Talagang awan pagbaliwa man niya. Impagarup ko no nagbalbaliw kan. Gaputa nagsubli ka kada kami nga aga-ama. Ngam saan mo't gayam. Iti anya pa'y lang aga po ang nagsubli ka. No aging ga ita, kat dayjay pa'y lang at Kevin ti ayatem. Kwa? Bagim lang ti pampanunutem, Marga. Panunutem ko madagiti anak ta. Napatpatag nga amang dagiti ubing, ngam dayjay a Kevin. Pasensya kan. Ngamuray anya ti aramidag apan ang lipat kan kwa na. Jack maaramid. Gaputa aging gaita. Ay ayatak pa'y lang ni Kevin. Oh, ada kagaya man. Ay, wan manang. Kasangsangpat ko laeng.
Naggapuak ang nagugas iti carrots. Kasta ka di. Wen, manang. Iso akita mo. Nakarugrugit pa lang ti ima. Adda ka di bagasyo, ading. Awan ngamin maisaang ko ita pang rabyan mi. Ha? Awan bagas nga isaang mo, manang Magda? Awan nga, Rod. Mga ano da bagasyo. Bumulod ako mapay laang. So katakto no, adagatangan nila kay ko. O sige, manang. Mabit lang tayalaan ka. Ay na, agyaman na ka. Imbaglakit din taadda ka. Ay, saan pa ngamin anangan dagiti anak ko? Kun, awan pa ngamin nila kay ko. Anya? Awan bagas damanang Magda? Ay, awan ka no. Iso nga may bimulod. Kunana, asukatan nanto, ang oray saanan. Ay, kaasi damat. Nang runa dagiti ubing. Uwin nga rod Awan ka no nga mitiyaw, awat nila kay na akwarta kan kuana. Anya? Ay, amangan no awan paikit di mat ti si Danda. Adun samot dyan lutom at si Daan. Patigwam kit di idan. Ay, uwin nga agpaisaan niya. Sige, mabit laang. Tapadigwak idahan. Manang Magda, dangan kayo ka din. Adto ti si Donyo, oh. Ha? Ado nga mitin lutok. Di mo't lag sina dagiti anak ko iti ginataan nga ba? Di da kayat. Ay na, agyaman ak unay ading ha. Kinapudno na. Nanganan dagiti anak ko nga uray awan si Dada. Anya? Ngam, riingak manan ida, tamangan damanan. Sigurado ang magustuhan da day tainyag mo as si Daan. Sige, Manang Magda. Mangan kayo nga rudan. No kayat yung agsida itinatang, umay kay lata mangala. Ado tinatang anaalak iti pagtrab-trabahuan. Nasaya at tanadanon ka dito'y boarding house yo, Magda. Wana na. Sa anak mo't ngamin arumrumwar. Imayak, tagsingirak ko maiti apang. May katluitan abulan asaan kayo ang nagbaybayad. Agraman tibilyo iti kuryente kandanom. Pasensya kayo kuman, nana. Awan pa'y ngamin intad nila kay ko apagbayad ko. Saan pa'y ngamin asimangpet? Kasta ka di kat kasanon ti abang yo. Mala, ibagam ken nila kay mo inton sumangpet, tagsubliak manen inton bikat, ha? Sige, nana. Agyaman ak unay. Nasaya ata si Mangpet kan rito. Apay kumano at daron, ha? Imay ngamin ni Nana Rosa itay. Agsingsingir iti abang. Talo abulanan asaan tayo ang nakabayad. Ay, kat dumawat ka kini Kevin. Anya? Di ko rin man papanawan da tayo dito eh. Awang bibiyang ko. At damat balay ti na kapagawidan mi kadag ito bing no kas pangarigan. Anya? Awan mo tintad ni Rito apagbayad ko, nana. Ay na, saan ang mabalinti kasta, Magda? Itaan ang rugi manen ti panag-ieskwela. Adu tagsapol iti boarding house. Iso ano kasta ka na yun? I-clear yu laengan ti talo abulan asaan yu pa'y anabayadan. Tauray pumanaw kayon. Ha? Ay, saan kumamot akastaan, nana? Ay na, pasensya kan, Magda. Di kay madanagan, nana. Agdiskitarak iti pagbayad ko iti abang mi. Basta di na kami papanawan. Ala, no kasta ti ko nam. Namnamaag nga rod dayta, Magda. Pangalaak ngay ko maiti ipautang ko kan ka, friend. Amumot nga awan trabaho kita. Awan nga minan ti amo kapagutangak, friend. No jak agbayad iti abang mi. Sigurado ang mapapanaw kami ni boarding house mi. No apay mo't nga minakasjay nila kay mo. Rumbang kumanga iso ti panunutan na dagita. Isukat nga rod di ama. Dayta nga rod. Ngam awan mat. Mapmapanlaang iti sugal ti kwartana. Umutang kan akin ni Kevin. Siguradong ada kwartana dayjay. Ha?
much money aka na yun ni Kevin? Iso nga amok nga adda maipautang na kan ka. Wano, itad na paikit din ah. Anya? Umutang ka ko na, Magda? Uwan ko ma, di ka madanagan. Bayadak mo't lang iti mabiit. No adan to itad nila kay ko pagbayad ko iti abang mi, ibayad kuntun kan ka. Ay, pasensyakan awan ti may pautang ko kan ka. Kabay-bayad ko matla iti abang. Kaya nagpawitak iti kwarta kaninanang ko. Adda na bati ang pang allowance ko laeng? Kasta ka di? Sino nga ton ti pagutangak? Ay, kasaritam anila kay mo? Ibagam kan kwa nga obligasyon na abayadan ti abang yo. Namin anon nga imbagak. Ngam pasig mo't abaribar ti sungbat na. Ay na, no kastamot laeng. Mangsapol ka langan iti panggedam. Total, dadakil mo ti anak yo. Saan mo't a baby? Anas ka ng aw-awiram, di ba? Narigat ano ang namnama ka lang iti yawat ni Rito? Kasanungay no awanan at talaga ti itinaken ka. Oh, di nakakaasikan, Magda? Ha? Umutang ka iti kwarta ko na, Manang Magda? Uwan ko maading ko, no ada kwartam. Kwa Manang, nagbayad akmat ngamin iti abang mi iti kalman. Ang kasaritak ni Elmer inton madamdama. Noan niya ti kunana iti kwarta na. Sige man nga Rod. Pangaasim Awan na talaga ti amukon a pagutangan. Ada kwarta nga igam ko. Ngam tangdan nila kay ko. Masapul nga ipakaamok pay kan kwa na. Ay uwan narigat mo't no basta ipautang mo latan. Ay, sapay la ko matakayat na. Madanagan ak ngaminan. Nag-text manan ni Nana Rosa itay. Di ka madanagan. Yeg ko adagos dito boarding house yo. Apaman ang makasaritak ti asawa. Madanagan ka nung amin. Gaputan ako na ni Nana Rosa, apapanawon na ida. No di da bayadan jet talubulan nga abang da. Kasta? Ay, kaasimat dagiti ubing no bilang laeng. Narigat ti agakar-akar iti boarding house. Nang runa no adda dagiti ubing. Ay, when kasano? Ipautang ko kadi pala ang ti kwartam kadakwada? Ha? Ay, sana bali. Bayadan ng tumatlaan. Kaasi damat. Manungay ti ipautang mo. Jay umdas a pagbayad da iti abang da O sige, ipautang mo pay laeng. Bakit? Kaasi damat. Basta bayadan dan to. O sige nga Rod. Aday ta manang Magda. Day ti utangam a kwarta. Ay na, agyaman ako na'y ading ko. Kamaudyanan na, adamot la pagbayad kun iti abang mi. Awan anyaman na manang. Sana bali. Saan mi pa'y matakasapulan ti kwarta ita? Naimbaglakit din, tada kayo iti asawam. No dinak na pautangan, jak amon na talaga. Ala, ingkaagbayadan iti abang yu. Iti kasta, awanan pagparikutam manang Magda. Bayadan to nga ta ni Magda, ti kwarta nga inutang na. Papagayam, di uliwayan adenggen, ti tuloy ti serye tayo ita alawas, anapaulwan. Rugit, iti imak. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kan itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.
Ti Masakbayan. Ti napalabas, kanayon ti panagap-apa da Magda nga agasawa. Gapo iti limad a komunikasyon da Magda ken ti lalaki na. Gapo iti dayta, saan anang ted ni Rito iti kwarta iti asawa na. Naistorya ni Magda ti parikot na ken ni Ivy agayem na. Ngem nasa ulang ti gayem na asinaan nalatan ni Rito nga asawa na. Nangag ni Rito ti saritaan da Magda ken Ivy. Isuan natong panamatten ti asawa na. Gapo iti pungtot na. Iti panagsingir ni Nana Rosa iti abang, awan ti maibayad ni Magda. Gapo taawan ket nga rod ti iyaw-awat ti asawa na. Umut-utang ni Magda kadagiti gagayem na, ngem awan ti nautang na. Aging gaan ni Regina ti nakatulong ken kuana iti parikot na. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo ita alawas a napauluan. Rugit iti imak. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Awan anyaman naman ang Magda. Sana bali, tasaan mi pa'y matakasapulan ti kwarta ita. Ay na, naimbaglakit din, tanda kayo. No dinak napautangan, jak amon a talaga. Ala, ingka nga rodan agbayad, manang. Iti kasta, awanan ti pagparikutam. Ay, mapanak ka talagan. Nasgan ang mabayada kun ti abang mi. Amangan ngamin no paypayso ni Nana Rosa ti kunana kanyak. Apapanawan na kamin no jak pay la makabayad. Mariribukan akon a talaga, ading ko. Ni, apay anak ko nam ti kasta, manang Magda. Kanayon ngamin ti panagapami ka ni Rito. Mababain akong di ti boarding house tayo. Ngamin, ti panagap-apa mi mutlatan ti mangmangagyo tunggal rabi. Iso ajak mapabasol ti bagi. No apay anamin pinsan anapukaw ti panagayat ko iti asawak. Manang Magda, inauna ka ngam iti siyak. Ngam di mo kumatagidaksan to ibagakan ka, ha? Ha? Anya dayta? Imbagam kanyak idi. Nga aging ga ita, kat adalata komunikasyon nyo iti sigod a karelasyon mo. Saan ka di? Anya nga tano sardangam ngaminan. Ipamay samlatan ti oras kan atensyon mo iti pamilyam. Anya? Ngamin, maobserbar ko. Iso siguro nga agsugsugal kan kanayon ang mabartak nila kay mo, gapo iti araramidam. Ha? Anya ti ammom. No sardangamon ti panakichat mo iti sigod a karelasyon mo, amangan no agbalbaliw mo ti asawam. Ay ayatak namin ni Kevin. Ay, saan apud no a panagayat dayta, manang Magda. Panunot mo la dayta. Gapot takasta nga rod ti sitwasyon nyo iti asawam. Ay, manang, panunutam ko dagiti anak mo. Ngamin, isuda ti ad-adda a nakakaasi iti kasta nga aramidam. Nay, apayan. Nagmayat mo din di pa nagkatkatawam, friend. Ay, makaalakak ngamin at talaga. Kat, ibagamat Tapno agkatawa ta adwa. Tapno saan laeng asika ti agkatkatawa. Ay na, jay man kaarubak. Makapaalak at talaga. Ibagana ket din, alipatak ka nun ni Kevin. Anya? Amok, iso nga ibagbagana day jay, gaputa umapal kanyak. Ha? Siyak ngamin, uray at dandwa nga anak ko, adala ta gusto kanyak. Kas ka ni Kevin. Angam ni Regina ngay. Naganaklaang iti dua, kas lalolan tilangana. Anya? Ay na. Apal na laang dayjay kan ka. Apay kumalipatam ni Kevin. Kat napudnumot dayjay kan ka. Saan akas iti asawam? Akas la panunot ti baklat no agpanunot. Wen nga rod Ay, kunaklakit din no nasaya ti ugali day Regina. Mangdadaal mo't gayam ti awanan bain. Di saan kayo nga roda ni agsarsarita kin ni Regina akaarubam? Saan na? Diyak kasarsarita?
Oray pa'y agrana kami di banyo, wano di lababo. Kat, kasanon nga iti kwarta nga inutang mo kan kuana? Bayadak tulat ta, ah. Saan kumot na yung baga alipata kon? Utang ko nga ron. Wan amangan no ibuy-buy na no di mo bayadan. Ay, padasan na ah. Saan nga agar aramid day di babae iti banag ajak magustuhan? Ha, papanawak ida. Anya? Jack amo, no apay akalat matan ang nagbaliw ni manang Magda kanyak. Ay na, di mo ikaskaso. Sino kumangay da di Magda? Saan mo mat nga ipatay no di nakakasarsarita? Mariribukan namin amang pampanunot. No anya tinaaramid ko asaan anasayaat kan kuana. Ay na, saan aday tati pagparikutam? Saan kumagkit di apagparparikutan, insan? Pampanunutak laan. Ala, baybay ang tagin da damagaktuman kan kuana no umay to dito ayan ko. Sige man, insan. Damagam, no anya ti madi nga inaramid ko. Tapno amok ti baliwag. Imposible adin na mo no anya ti madi na ibaga na kanya. Anyang amin aya, ibagam atap no amok. Iti kasta baga akti kasinsin ko. Imbaga na ket din alipata ko ni Kevin. Amok nga umapala ang kanya. Gaputa uray adan asawa kan anak ko. Adala taag gusto kanya. Sana kas kan kuana. Ganun? Ibagam man iti kasinsin mo ha. Nakarugrugit ti ima na. Di pa'y makadalos iti kukuna. Uray kumamot o gugugas lang iti carrots kat amo na kumamot nga urnusan ti bagina. Ay, apayan ngay Magda? Apay ngay nga agraman mo ti trabaho na kat iraman mo? Wan siya, sa anak nagtrabaho. Ang kaasi na. Mangmangan kami latta iti mamitlo iti maysa nga aldaw. Sana kaskan kwa na masapul pa'y amapan aggugas iti carrots tapno agkakwarta laang. Hoy, Marga Amang ano nalipatam nga adda utang mo iti kasinsin ko. Hoy bakla, saan ko analipatan anya? Di ka madanagan. Bayadak to no da kwartak. Uray times 2. Anya? Ay, anya kamatan, Magda. Kalpasan ti amin atulong ti kasinsin ko ken ka? Kasta ti ibagam? Imbes apan ang isakit kan kaday dyan nga ibagana. Ngem ibagam kit din nga apal? Hay! Pakawanam apo? Iti kaano man, saan akas kan ka ti kasinsin ko? Kalpasan ti amin na naitulong ko kan kuana. Kastagayam ti ibagbagana, insan. Ay na, umapal ka kanulaan kan kuana. Isu akas jay ti imbagam insan. Una yan. Anya kumati apalak kan kuana no bilang laang. Ti kaadda ti lalaki na, kasta ka di. Ay, anya mo tinaklas ti panagpampanunot dahi dya ababae. Ay, win nga ron. Jakman amu dahi dya Magda. Nagturad meten, anang ibaga nga apalam ka no. Isu akas jay tinakunam. Bye-bye ang talatan, insan. Anya ngay nga rod. Awan maaramidan ta, no kasta ti pan nakaawat na itimbagak. Sa bagay, awan mo ti mapukaw ka data, no di na ta kasarsarita. Anya? Kastat imbaga ni manang magdakan ka? Bakit? Wan lakay, iso adin akon kasarsarita. Kan madlaw ko agimura kanyak. Anya? Nasaya at matikunak ti imbagak kan kuana. Panangisakit ko kan kuana. Ngam, jak amo at tinagidakas nagayam. Ay, anya matan ti kasta aka aruba. Win nga rod jak mat isid-sidir dagiti na itultulong ko kan kuana. Ngam, panunutan na ko mamat. Tunggal maawanan. Siyak ti pagutangan na. Pagbuludan na iti anya laditan. Bagas, asukar, sabon, wenno kape. Dito'y amin ti papanan na. Ang kasjaymutan ti ibagbagana. Ay, bayamon bakit? Anya nga rod nga ay, nukas jay ti katatao na. Awan maaramidan ta. Tinaskan nga aramidan ta.
Agtrabaho takit di. Di mo ikan kano, no anyaman ti ibagbagana. Unay kan rito. Talagang awanan tinamnamang agbalbaliw ka. Apay, sika, nagbalbaliw ka ka din? Ha? Sungbatam ti saludsod ko. Nagbalbaliw ka din? Sinardangam ka din ti lalakim? Bueno, Day tangiwat mo. Mangagmatan ti amin nakaruba. apay, mabain ka iti aramid mo, ah? Abay, adi ka sumungbat. Rito, awanan ti komunikasyon mi iti dadya Kevin. Mamati ka kumamot iti bagbagak. Sana ka maagmagda. Sana nga ubing tapno mamatiak iti inuulbod. Ala, panawanak dito. Diyak kayat nga da kasarsaritak. Nang runa nukaskan ka anapaklan nga ulbod. No kastoy matlaang akanayon. Nasaysaya at langan no agsinatan rito. Sina kunam? Apay, agdan na kayo ka din kini Kevin? Iso akas ti ibagbagama? Anya? No sina ti kunam mo, di sina. Apay kit dinasan? Sakpay lang ti karkaritam? No kasta ti kunam. Sige! Pumanaw kami kadagitan nagta. Agawid kami ni Jay probinsya. Iti kasta, maramid mo amin na kayat mo. Amukmat ka, takasta ti kayat mo. Ha! Amam Magda, no agdaman asawa, ken inangawan serbina. Sikadayta. Ngamin, napatpatagkan ka ti pagragsakam ngam ti pamilyam. Rito, pakawanan na ko maiti na ilawan ko nga imbaga idirabi. Gapula ang iti pungtot ko dayjay. Ngam na amiris ko abidot ko. Pakawanan na ko ma. Itamampay amay bagam kanyak ti kasta. Itamampay nga kiddaw ka iti pamakawan. Kayat ko ang maurnos ti amin kadata. Ikarik, putda kon ti komunikasyon mi kan ni Kevin. Anya? Di ka pilitan ang mamati iti bagbagak. Ngam sapay la ko ma. Tamaki tamto ti panagbalbaliw ko. Agundi di lang dagitang agasawa. Amok isu akundi singpet dayjay amagda iti asawa na ngamin wala siyang kakampi. Ha? Anyat kayat mo asawan, insan. When taawanan ti kasarsarita na dito'y ayan tayo, no di ti asawa na laeng. Awanan ti pagutangan na no kasjay amaawanan. Iso ano choice. Tapno ikanila kay na iti kwarta, agpamarang ang nagbalbaliw. Anya? Ay na, amok ti ugali day a babae. Manipod ulo aging ga iti saka na. Agraman pa ingron na Anya? What? Unay kan, insan. Ay na, pudo ti ibagbagak insan. Promise. Makadlawak bakit? Saan mo nga agap-apa dama ng Magda, kanti asawa na? Wan nga rod. Nasayaat mo't taawanan ti disturbo iti pannaturog. Sa bagay ay ungayam. Nagbayad ka din iti utang na? Ay, saan pa'y nga rod? Inayon ko kumadayjay iti urnong ta. Di pa'y mo't nagbaybayad. Anya? Ay, singiram bakit? Saan mabalin akas jay latan? Manong aldaw atangdan ko dayjay. Sige. Ay, adamot kit din insan ko. Iso ti ibaon ko amang singir kan kwa na no bilang laeng. Ay, jak ngamin kaya takasarita ni Manang Magda. Amangan no sa bali manan ti pangipapanan na iti panagsingir ko. Sapay managipapan. Wen insan, sika kuman ti makaamu amang singir kan kwa na. When awan parikot. Padasan na tisan nga agbayad ta isagunot ko. Wala kitaan na.
Ay, di mo aramidan day ta, insan. Agpakumbaba tayo lata. No dakas ti aramidan na kada tayo. Nasaya at latat ipakita tayo kadakwada. Saan? Sana mabalin kanyak tikas jay. Jak kaya tikas jay nga aramiden na. No bari-bar ti sungbat na ay na tong paek. Anya? Intod bigat. Siyak ti mapan iji ayan na. Siyak man ti mang singir kan kuan na. Amo na mo ti ugalik. Padasan na lang asumong bat. Amaplang tilapayag ko tamakitan. Talagang ay sagunot ko. Anya nga ta ti aramidan ni bakla iti panagsingir na. Papagayam, di uliwayan edenggen ti tuloy ti serye tayo ita alawas anapaulwan. Rugit iti imaka. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurata para iti radyo ni Donabel Aran. Kan itimat direksyon ni Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, imbingay ni Magda ti parikot na ken ni Regina. Gapo iti panangisakit ni Regina, pinalagipan na daytoy. Asar dengan nakuman ni Kevin. Nakunana pa ay apanunutan na kumadag iti anak na. Ngam sabali iti panakaawat ni Magda. Nakuna ni Magda nga umapalaang ni Regina. Isu akas jay ti nakunana. Gimura nga rod ni Magda, aging gaadinan kinasarsarita ni Regina. Nupay kasta, nagtalin adlat ta as ipapakumbaba ni Regina. Iti laksid ti dakes nga aramid ti kaaruba na. Ita papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo ita alawas anapaulwan. Rugit, iti imaka. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Ay na, insan, saan mong araramidan ti kasta? Agpakumbaba tayo latan. No dakas man ti araramidan da. Pagaramidan tayo lata iti nasaya at ida. Madi ti agibalas. Saan? Saan nga agbalin kanyak ti kasta? Jak kaya ti kas jay nga aramiden na? Ay nanubari-bar ti sumbat na. Tung paek. Anya? Intod bigat. Siyak mismo ti mapan iti ayan na, tas siyak ti mangsingir kan kuana. Amo naman ti ugalik. Padasan na sumungbat iti makaplang iti lapayag ko, talagang isagunot ko. Makaammo ka, insan. Sapay la ko mga rod, tamasingir mo ni Manang Magda. Well, insan, siyak ti makaamo. Anya? Imbaon na ka tapno umay naksingiren? Kasta ka di? Oh, apay kasta ka? Apay asikapay ti makapungtot? Kat sikama ti nakautang? Wen, siyak tinakautang. Nga makauray kayo kumamot Imbagak iti imutangak abayadak no adakwartak. Awan ti imbagak nga aldaw wenno ingkarik abulan apa nagbayad ko. Maawatam, sika bakya. Awan ang kaitibain. Sika lang aro din tinakautang, sika pa lang tinalastog. No ti among kat ka ba alam amin at tao, nagbidot ka. Tinungpa nakit din. Oh, anya ti kayat mong aramidak, iwas-iwas kan tupay. Di ka madanagan. Bayadak to dayjay. Uray dublyak tupay. Di ka man nagsao-sao iti kasta? Awan tupay maigatang mo iti si Daem, 2 times kung kunam ki din, danga. Hoy, tapno amom anya, uray awan trabaho. Ada kwartak? Ngamin, yaw awatan ako ni Rito iti kwarta. Nalawag? O, di nasayaat no kasta. Saan akas iti kasinsin mo? Amasapol pa'y amapan agugas iti karot, stop nagkakwarta. Agawid, anakarugrug iti ima na. Anya?
Kasta di naramid dayjay abaklakan ka? When friend, basta tinungpanak laptan ti awanan bain. Marana akla dayjay. Isumot itong pak. Talaga balsak na di bakla. Ngam saan pa nga ita? Masigurado. Matungpak tumot laang dayjay akas iti inaramid na kanya. Ay rumbang laang. Tapno di na ko naan. Akabailan na amin at at tao. Ti awanan bain? Oray agkadwada pa'y kanirehina. Diyak kabutang ida. Ha? Pagtimugak to pa'y idadwa. Anya, kasta ti imbaga ni Manang Magda? Ay, wan insan, ay na. Makadadali ti beauty. Sabali at talaga itan ti panawan. No asino tinakautang, isupay tinalastog. Ay na, pudo na ita insan. Nakunamon. Angam, sige. Uray dinan bayadan ti utang na. Ay, adakon kwa na dayta. Tinapatag, tinulungak idag kasapulan. Ay, dahi tati may sadya kayat kan ka insan. Nakasingsingpet ka. Ay na, no ita apanawan, nasken apalaban ka, no payat-payatan da ka. Husto ka, insan. Ngam no siyak, jak kayat ti makiap-apa. So, bay aklatan. Ay saan? Singiraklat ta? Bay amon, insan. Agtrabaho takit di. Sigurado adakdakkel ti sukat dayjay. Ken more blessings ako nada. Ay, unay matendag itang agasawa. Nagalas matan ti ugali da. Apay ngay akas tada maten. Kalpasan ang nakautang da. Kastan ti aramiden da. Wen nga rod. Angam, bye-bye antan. Ad-adun to siguro ti sukat dayjay. Ngam, di ka madanagan. Numara na ak ni Manang Magda. Ipalagip ko kan kuana ti utang da. Barang agbayad, no siya ka mismo ti mangsingir kan kuana. Tasayang dayjay a kwarta, bakit? Nagbambanugak dayjay a kwarta. Dayta kumamat ti panunutan na. Wen, siya kun ti makaammo. Manang Magda, naimbag nga oras mo. Oh, apay, anya ti masapul mo? Damagak ko ma. No kaano abayadam ti utang mo kada kami. Ha? Ay, pasensya kan ha? Ngam, awan pa'y kwartak ita. Apay, awan ka din titangdan mo anapan nagugas iti carrots, iso nga agsingsingir kan? Ha? Apay akas tamat ti panagsasaom, Manang. Sa anak ngagsao iti kastoy kan no nasaya at kakanyak? Gapula ang iti apal mo kanyak, iso at dinadael na? Ibagam ket din alipatat ni Kevin? Ha, dagiti gagayam ko, pulos adida ibaga kanyak ti kasta. Si kala ang tinakaibaga iti kasta, iso nga amok, akasta unay ti apal mo kanyak. Anyat kayat mo asawan. Ay, talaga adi ka makaaw-awatan niya. Palibhasa, agugugas ka laang iti carrots, iso adi ka makaaw-awat. Anya? Bye-bye amon lakay. Tsak kayatin asingiran. Bayadan na no bayadan na ti utang da. Saan no saan? Oh, Jak kayat nga dakap-apak. Iso abay-bay ang talatan. Tulong talatan kadakwada dayjay. sa bagay matkit di Ay, jak lain pagarup akas jay gayam ti ugali na. Din ammo ti agbayin. Ay, ngam sana bale. At least, ammo kon ti panagugali na. Dagiti tattao ang nagmayat ko mga ikan iti pagnakmanda. Bye-bye amon. Aguli magtaylatan. Narigat no sa utay asao. Amangan no ibagadamanen nga apal tayo la kadakwada. Anya? Anya kumangay ti apalan tayo kadakwada. Dayta nga rudkat. No anya launay ti adda kadakwada nga awan kada tayo. Sa bagay, ni Manang Magda,
agtugtugaw nga agmalmalam. Kumpara kanyak, nga agrigri gatak amapan agugugas iti karots, tapno at dala kwartak. Day talang, matiam mo ka nagdumaan mi. Elmer, medyo dakil mo tanti urnong ta ije bangko. Kalpasan ti mano atawan apa nakitang tangdanta. Nasayahat no kasta bakat. Tapno at damot pakakitaan iti bannog ta. Wen iso nga anya nga ta. Numang sapul talaangan dito syudad iti uray basit lang alote. Jay mabalin a pagsaadan ta iti uray basit lang abalay. Ha? Tapno saan tayo nga agab-abang akastoy. Tapno dya ibayad tayo kung maiti abang, isupay ama inayon iti savings tayo. Mayat day taasing-asing mo bakat. Ay katwan Bayam, salud-sudat to ni Uncle James. Amangan no addam muna alote dito'y syudad. Imbag day jay, addam muna dito'y. Sige, tapno saan tayo nga agnanayon nga agab-abang. Anya? Agsapsapol kayo iti daga-agatangan nyo, insan? Wen, insan. Day tati plano mi ka ni Elmer. Ay, kasta aya. Ay na, sana oil. Nakaurnong kayon. Si kakit dimot. Imposible mat nga awan pa'y urnong mo. Ay na, adamot Jakmat maibaga nga awan. Ang saan nga umdas nga igatang ko iti daga? Ay, unay kan insan. Adan tulat ta, Sa bagay. Ay na, bilibak at talaga kan kainsan. Kada kayo nga agasawa. Apay mata na ko namti kasta. When, tanagbiit kayo nakaurnong. Agasam manday ta. Agugugas ka iti karots. Ngam, ay na, makagatang kan iti daga. Ay, insan. Uray agugugas lang iti karots ti trabahok. Basta lakit di amok nga agtipid, makaurunong nga. Ay, true. Kat, kumusta kayo nga iti kaarubam? Kat, kasdilat na Saan kami latang agsarsarita? Numaminsan nga agrana kami, madlaw ko kayat nakakasarita. Liklik-likak. Kasta? Kat, anya nga iti trabaho na itan? Anya pa'y ngay, di agugugas lata iti karots. Awan mo ti amuna sa bali at trabaho. Numapalpalabas ko dito Kunamlano baknang. Kanayon nga daimot na aginatang na. Kasde na day jay friend. Kunamlan baknang. Ngam agugugas lang mat iti karots. Nakarugrugit ti ima na no agawid. Ultimo rupa na. Naparparsyakan iti rugit. Iso akas la agrupropa akakalkali akaros. Ay! Podno day tana ko ng friend. Kasla kakalkali a karots tila nga na. Umadani man ti panagbabayad iti abang. Ada ka di pagbayad tayo. Ha? Sigurado nga umay manan ni Nana Rosa nga agsingir. Nakababain no saan tayo manan ngagbayad. Sa payawan kwarta kita. Abakak iti sugal. Ay, unay kamutan. Dayta ti bagbagakken ka. No amom kumamot nga umadanin ti panagbabayad. Isaganam kumamutan at ipagbayad. At dayta ka manan ako nak. No kayat mo, agtrabaho ka. Tapno saan ka asau. Agsingirak ko maiti abang, Magda. Ay nana, pasensya kayo kuman. Awan pa'y ngamin kwartami, iso adi kam pa'y makabayad. Ne, kano nga ron ti panagbayad yo? Jak agi kari iti aldaw nana. Agbayad kamin tulat tanod dan kwarta ni Rito. Sige, ngam no mabalin saan ko maamabayag. Amoy umat ajak kayat ti kasta. Ay, uwan nana, di kay madanagan. Umayak to agbayad. Una, taneda kayo laang ti saan anak kabayad. Darihina kandagiti daduma nakabayad dan.
Da kayo laangan ti saan. Bali 2 abulan ti bayatan nyo. Ta saan kayo ang nagbayad idinapan abulan. Ay na, parikot ko manan no sa dino ti pagutangak iti pagbayad mi ti abang, friend. Ha? Ang mga no da kwartam, pautangan nak may laang Pangalaak ngay ko ma, ti kwarta nga ipautang ko kan ka. Amumot asan a regular ti trabaho. Kasta ka di. Apay nila kay mo. Awan kwarta na. Naabak manan iti sugal. Iso nga awan man kwartanan. Unay mo ti asawam. Talaga adinan maikat dayjay abisyo na. Wan nga rod, friend. Ay, parikot ko talaga ti abang mi. Isula ka na yun daytan ti pagparparikotak. God, ingka agugasan na iti karots. Tapno adamat kwartam. Ay na, inaklaangan mang sapol iti sabali at trabahok no bilang laang. Diyak kaya ti maipada iti dayjay arihina. Nakadugdugyot ti langana. Oh, anya ngay. Ada ka din na i-recommenda ni Uncle James kan ka? Ay, awan nga rod bagat. Awan pa'y kano ti amuna ita. Kasta ka di? Padasak tuman ti agsaludsud kininanang numapanak iti balayda. Ah? Di ka madanagan, bakat. Saan nga ijay ayan da abanda ti kayat kuno bilang laeng. Agsaludsudak laeng. Sige nga Rod. Talaga ajak kayat no iti asidag dati papanantayo. Anya ti ko nambasang. Agsapsapol darehina iti daga agatangan da. Wen, nana, iti kasta, saan da kanon nga agab-abang? Kasta ka di. Yes, mother. Isumutin ako na kanya kidi na minsan alawas. Nasaya at nga ron no kasta. Nagbiit dan anak kaurnong. Ay, wan nga rod. Ay, nagagat nagamin nga gasawa. Wan nga rod. Makita kadakwada kat inaldaw da amapan makitangdan. Saan akas kada magdakan rito? Agtrabaho lang ni rito no awanan ti makanda. Ay na, nakunayon, nana. Awan kaya ang basang. Saludsudom tuman iti kasinsin mo. No kayat dalaangan aday to'y balay kandaga tigatangan da. Ha? For sale daytoy? Wan. Nagsaritaan mi ngamin iti anak ko nga da ijay abroad. Nga ila ko min da ito'y. Tainton agawid nga gapo ijay UK. Ijay kamin probinsya nga agnaad. Ay, kasta? Ay na, ibagak man iti kasinsin ko? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy iti serye tayo ita alawas ang napauluan. Rugit, iti imak. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurata para iti radyo ni Donabel Aran, ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, siningir ti bakla ni Magda iti utang na kanirihina. Ngam saan ang nagbayad daytoy? Saan ang nasaya at ti panakisarita ni Magda iti bakla? Isuan natong pana daytoy. Nagtalin adlat tamat ang napakumbaba ni Regina. Nga uray saan ang nasaya at ti inararamid ni Magda kankwana. Kalpasan ti manu atawan, nakaunong da Elmer nga agasawa iti kwarta. Isu apanggapda nga agbirok iti lote agatangan da. Naamuan nga ron daytoy ni Nana Rosa. Isu anak unana a for sale ti lote
ken balay a papaabangan na. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo ita alawas a napauluan. Rugit, iti imak, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Nasaya at matno kasta. Nagbiit naman anak kaurnong. Ay na, huwin nga rod, nana. Nagaganda ngamin nga agasawa. Wan nga rod. Makita kadakwada kat inaldaw da amapan makitangdan. Saan akas kadamagda kan rito. Agtrabaho lang ni rito no awanan ti makanda. Ay na, nakunayon, nana. Ay wan gayam basang. Saludsudam to man kit di iti kasinsin mo. No kayat dalaangan aday to'y balay kan dagati-gatangan da. For sale da ito, ay? Wan, nagsaritaan mi ngamin iti anak ko nga aday iti abroad, nga ilako min da ito'y. Tainton agawid nga gapoy iti UK, iti kamin probinsya nga agnaad. Ay, alang nga rod, ibagaktuman ka ni kasinsin ko, ah? Wan basang, barang kayat da agatangan da ito'y balay. Anya? For sale dahito balay da Nana Rosa? Insan? Yes, insan. Iso ti imbaga na kanyang idikalman. Kasta aya? Nagmayat ko maday to'y agatangan. Saan mat nga umdas ti ornong mi? Ay, kat kasaritam, ani Nana Rosa. Tapno pagsaritaan nyo anasayaan. Ay, kasaritak tuman ni Elmar inton malam. Well, insan. Tapno dua kayo umapahan iti ayan ni Nana Rosa. Kasta't imbaga ni Nana Rosa iti kasinsin mo? Wan, for sale gayam dahito balay kan lote da. Kasta ka di? Ay na, sayang. Kurang ti ornong ta. Ay, wan nga rod. Ang padasan talata akasaritaan ni Nana Rosa. Wan man ngagpayso. Anya ti amuta nga amangan no kayat namat at 2 gives ti panagbayad ta. Wan nga rod. Ay, sapay la kumaa. Agi na naak pay biit. Mapanta iti ayan na inton madamdama. Iti do atawan a panagnaudyo dito'y balay. Napanagnagak ti kinasaya at yung agasawa. Awan makunak kada kayo. Agyaman kami, Nana. Iso ano kasta ti kunayo akurang ti urnong yu iti presyo nga imbaga. Awan parikot iti dayta. Agtala ka kada kayo. Umanugotak iti kunayo a 2 gives. Ha? Kasta ka din, Nana. Ay na, agyaman kami unay. Agyaman kami unay, Nana. Awan anyaman na, Regina. Elmer, kalpasan ti 2 bulan, sumangpetan ti anak ko nga gapu iti UK. Urayan tayo laang ti panagawid na. Iti kasta, mapagsasaritaan tayo ti may papan iti daytoy abanag. Kan apag isuntumeten apa i-clear ko amin nga abang dagiti adda balance na. Iti kasta, addan to kada kayon, no anyan to ti aramiden nyo. Wan, Nana. Tinapatag, naibagayon kanyak, ada kayo ti manggatang daytoy balay. Iso asaan kon nga ikanvas iti sabali. Jak mailadawan ti ragsak amarikriknak ita, bakit? Uray siya. Kasla jakpat yan amadan tayo iti kabukbukudan a balay. Saan tayo ito nga agab-abang? Un bakit? Naimbag at talaga ti Diyos. Inturong data iti nasaya at atrabaho. Aging ga anak ornong ta. Kat ita, maaddaan tayon iti kabukbukudan a balay. Punno dayta. Naimbag unay ti Diyos. Nasken amabayadan nyo amin ti abang nyo iti 3 a bulan, Magda. Ngamin, numagatang ton da ito'y balay. Sabalin ton ti akin kukwa. Ha? May sabulan laangan ti urayan. Saanan ada kami ti akin kukwa dito'y balay. Kasta ka din, Nana? Kaya ti asawan? Pumanaw kaming tumutan ditoy? Day tatijak masungbatan.
Ngamin, makaamun tumatan di gumatang. Noan niya ti desisyon na. Iso anas ken ang mabayadan amin dagiti abang delay. Awan pa'y ngamin kwartami. Ngam sana bale, napanagtrabaho ni Rito ita. Sigurado nga da masweldo na day inton Sabado, nana. Alang nga rod, siguraduan nyo ang makabayad kayo inton Sabado. Ngamin naurnungan ti abang yo. Wan, nana. Ay na, naskan amang sapul kan iti sa bali a boarding house lakay. Tapay. Inla ko gaya man ni Nana Rosa to'y balay. Sigurado ang mapapanaw tayo dito'y kalpasan ti may sa abulan. Anya. Iso anaskan ang mabayadan tayo, di talubulan asaan tayo ang abayadan. Nakababain mo't itigim matang iti da iti abalay no bilang laang. Kasta ka di. Saan na bale? Ibayad ko lang ang ti masweldo kinton Sabado. Nakababayan ba't ngagpaiso? Wan tani, amangan no adda maibaga ni Nana Rosa. Anya? Kat? Pagakaran nyo ngay no bilang laang? Ay, day tarod ti parikot mi ita, friend. Sapay nagriga ti mang sapol iti boarding house ita. Nang runak at nang rugi manan ti panag-eskwela dagiti estudyante. Wan nga rod. Ngumurayan nyo friend. Ang mga no di na kay papanawan, tigimatang iti balay ni Nana Rosa. Ay na, sapay la ko mga road friend. Ngam no papanawan da kayo? Di umay kayo laangan dito enme. Wan gayam. Pagakaran na nga di ka arubam a washer ti carrots no bilang laang. Awan bibiyang ko iti dadya a tao. Umakar ko mga road iti adayo tapno saan kami nagkit-kita. Wana, tapno natal na ti panunot mo. Awan ka apam iti aglawlaw. Ay, husto ka, friend. Husto ka launay. Ay, win gaya, minsan, anya nga tinagsaritaan nyo ni Nana Rosa. Ay na, good news, insan. Umanugot ni Nana Rosa iti imbagami ka ni Elmer at 2 gives ti panagbayad mi. Ay, nagbayaten! Man-mano, tikas ken kwa na atao. Wan nga rod, insan. Ay na, blessing para kada tayo. Kat mo asawan, napaunaan nyo nga roden da ito'y balay da ken lote. Saan pa'y, insan? Urayin tayo kanupay di anak na sumangpat nga agapu ija UK. Tapno manggag na ti amin apagsasaritaan tayo. Ay, kasta ka di? Ay na, nagasat kayo at talaga, insan. Datayo, kunam insan. Numagatang minto day ti abalay. Saan kanton nga agabang? Librenton ti panagnaed mo ditoy, insan. Kat, nakasapulin da Regina iti baro a boarding house da? Jak amo Jak mo't damdamagan. Kan jak kasarsarita. Tapno amok ko ma. Para makita man, no sa dino ti pagakaran da. Mapanda siguro na iti balay dalakay na. Abay, at daya balay dalakay na dito'y syudad. Adda, iso na laeng. Takay kayat dati agabang ngam ti makipagnaed da iti balay dalakay na. Siguro, nagalas ti ugali da ita Regina. Iso asaan da nga agkaalaan iti katugangan na. Anya? Iso mo ti ko na ni bakla. Iso nga amok nga ibaga. Kat, napiyang nga rod ang kadakwada. Tadagayang pagakaran da no bilang laeng. Apay nga inayapan nak. Ada ka din napatag nga ibagam? Agbayad ka din iti utang mo iti kasinsin ko? Ha? Ay, kwa? Saan? Awan pa'y pagbayad ko. Anya nga ruti ibagam? Salud-sudak ko man, no adda na sa pulam a pagakaram. Kurang amay sa bulan laangan ti pawayway tayong agsapul iti pagakaran tayo. Apay, saan ka di na ibaga ni Nana Rosa ken kadayta? Anya ti ibagbagam? Saan mo matgayam nga mo? Inlakon ni Nana Rosa daytoy balayda. Aya! Ket, anya nga ruti plano mita? Ada pagakaran nyo? No, ada di umakar kayon, iti kasta, masukatan mo ti borders ditoy. Anya? Ay, no siyak, saan nakapumanaw? Ngamin, dito yaklata. Ay,
Dahil tangarod ti parikot mi ita ni Rito, friend. Ha? Aging ga ita, awan pa'y nasarakan mi apagyanan mi. Ay, manual daw langan ti Orion. Sumangpeten di anak ni Nana Rosa. Kasta ka di? Kat, kasano daytan? Makamuditan. Barang di nakampapanawon aja gimatang iti day ti abalay. Wana, barang agpaabang matlaang. Di jay kayo latta. Ay, sapay la ko mga ruta kasta, friend. Ay na, nakita kitay. Simbang pweten ti anak ni Nana Rosa ang naggapoy dya UK. Kasta ka di, bagat? Wan, iso nga urayan talaangan nga umay nataayaban ni Nana Rosa. Sigurado nga umay day jay. No saan nga ita? Intun bigat. Ay katuna, uray saan tanto nga agtrabaho intun bigat. Urayin ta nga umay ni Nana Rosa. Tapno pagsasaritaan tayo, ti maipapan iti daytoy abalay. Wan sa anak pa'y laamapan agugas iti karots. Aginanaak man mat. Ay katuna, aginana ka mat. Amok anabambannog ka. Agasam ngay, inal daw amapan ka agugas iti karots. Isumutan ati inanam. Tauray siya, jakpay lamapan ijay site. Wan, padaanan ta ni Nana Rosa. Oh, itaman pa'y nga da ka dito'y, Regina. Apay, di ka kadinapan nagugas iti karots? Wano, awanan ti karots ang maugasan. Ha? Itaman pa'y akong diwalis ka dito'y. Ay na, agpapada tayo ang mapapanaw dito'y. Iso adikan aginwawalis dito'y balay da Nana Rosa. Apay ka di nga ultimo panagwalis ko. Kat dakas ti panangipapan mo, manang Magda. Di ka mat-an-anwan Bigbigat, ngam kastamat tanti ibagbagam. Mas dawak lang amin. Taitala ang akong diwalis ka dito'y. Gaputaan mo, asimang putan ti anak ni Nana Rosa. Ti amom siguro. Agin wawalis ka, tapno makita da ka kat saan da ka apapanawon anya. Anya? Ang amala, ituloy mo ti agwalis. Barang makita da ka nga agpaiso kat maasyandakan ka. Naimpagmantada kayo, Regina. Elmer, itaman pa'y asaan kayo anapan nagtrabaho? Wala na. Saan kamin anapan? Kinapudno na. Padpadaanan mi nga umay ka. Kasta ka di. Wala na. Ala, tangay adan ti anak ko. Umay kayo ijay babainton madamdama, ha? Sige, Nana. Tapag sasaritaan tayo ti may papan iti daytoy balay. Umay metla ang jekabsat ko nga adda di tabangir. Kanti kasinsin ko, urayin tayo labiit ida. Sige, Nana. Umay kami, iti asawak. Anya ti resulta ti pagsasaritaan da Nana Rosa kanda Regina nga agasawa. Papagayam, di uliwayan adenggen ti maudi apasat ti serye tayo ita alawas anapaulwan. Rugit iti imaka. Dito'y drama tayo ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kan iti mat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti maudi apasat ti serye tayo ita alawas anapaulwan. Rugit, iti imaka. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan.
Tangay addan ti anak ko. Umay kayo ijay babainton madamdama, ha? Wala na. Tapag sasaritaan tayon ti may papanday ti balay. Umay mutla di kabsat ko nga adda di tabangir. Ganti kasinsin ko. Urayin tayo labi ida. Sige, nana. Umay kamin to iti asawak. O sige, inak nga ruta na. Urayin kayo ijay basement. No kasta nga rod, kaano nga ito ti balansyo, Regina, Elmer. Sabado ngamin ita, nana. Isu asan ang makawidro ni Regina. Isu nga inton loniston. Mala, no kasta ti kunayo. Ayun gayam, anya ti plano yun no bilang laeng. Ituloy yu ka di ti agpaabang. Ha? Wala na. Apay kit din asaan. Wala, agpaabang kayo lata. Sayang mat. Ayun gayam, amo ka din damagda nga agasawa. Ada kayo ti bagbag akamanggatang iti daytoy balay. Saan, nana? Saan da nga ammo? Saan mi ngamin nga imbagbaga? Malaksid lang iti kasinsin ko. Kasta ka di. Ay nakasta ti kayat ko nga ugali, Regina. Naulimak. Saan aparamag? Agyaman kami, nana. Awan ngamin ti magunod mi, no bilang taagparparamag kami, nana. Kamo dyanan na, addan bukod tayo abalay. Saan tayon nga agabang? Ay na, wun nga rod bagat. Saan tayon nga agabang? No dikat, datayon ti agsingir iti abang dagiti borders. Kasladyak pa'y lapat dyan. Agug-ugasak laang iti karots. Kan construction laang ti trabahom. Ngam addan balay tayo. Uy-uyawan dakdag iti daddo maatao. Gaputa ka na yun da ka makita ang nagrugit ti imak. Tunggal lumabasak di tababalay da. Ang amita, addan balay tayo dito syudad. Addan balay tayo. Gapu iti rugit, iti imak. Ay na, bakit? Awan imposible iti tao nga amuna ti agimpad. Wala. Ay, manulaangan nga aldaw. Pumanawan da na Rosa. Kat datayon ti maisublat ijay basement a paggigyanan da. Wan nga rod, bakit? Ay, wan gayam. Kasanon damanang Magda. Papanawon ta ka di ida? Ay, nagalas mo ti ugali da. Kan, addamot tan karbangan ta amang papanaw kadakwada. Kwa? Ado ti tattaong agsapsapol iti pagnaadanda. Wano pagabangan da. Sigurado nga adda ti nasisingpat nga agabang. Wala. Bayan talat ta idan. Kaasidamot no bilang laang. Ay, nagrigat ti agakar iti boarding house. Nang runa no ado ti gamit. Sa bagay matkit di Ala, uray di taidan papanawan. Ay na! Congrats, insan! Bayaw! Da kayo na talaga ti akin kuko iti daytoy abalay. Agyaman na, kinsan. Ayun gayam, kasanong nga da Magda? Ay na, papanawa mo nida. Makaamudan no sa dino ti pagakaranda. Ha? Ay, saan, insan? Uray saan dan apumanaw? Ha? Kaasidamot. Ay na, dayta ka man ako nakon. Sumrumanan ti ka na singpet mo, adyak magustuhan. Kano nagalas ti ugali da? Kanayon da kang uyawan. Iso nga itatabalay mo da ito'y adda karba nga mamang papanaw kadakwada. Syo! Kuna, makaslamanok. Tagnakim da. Ay, Diyos ko. Insan, nasaysaya at mutlaang tinapakumbaba. Gapu ti tao ang napakumbaba, naas-asidag ti grasya kadakwada. Ha? Dakas ti agibales, insan. Barang no babaan iti panangasik kadakwada, kat makaamiris dan.
mapanunot da dagiti nagbiddo tanda. Ay na, dagijay pa etat tao insan. Diyak lapat yan, ang makaamiris da. Na ito lang dan, tiki na maditi ugali da. Oh, apay ngay may ka dito, si ka Magda. Salud-sudak la kuma, no anya ti desisyon ti gimatang iti daytoy abalay, bakla. Talaga di mo pa'y amuan niya. Saan pa'y, si kakit dimot? Agsalud-sudak ayakan ka no amukon. Ala, mapan ka, ija ayan da, Regina. Ni insan ko. Ija, ti pagdamagam. Ngamin, isuda ti akin amu iti amin. Ha? Anya ko mati connection darihina, kat pada tayo mutla ang idang agab-abang? Ay, dahil ngamin ti madiken ka, kat. Ta judgmental ka unay, Magda. Anya? Ala, mapan ka, iti ayanda. Tap numasong batan amin asaludsod mo. Imayak, tako na ni bakla. Ada kayo kano ti makaam mo, no anya ti desisyon ni Nana Rosa maipanggap daytoy abalay. Amok ngamin anapan kayo manan nakiosyoso idi nagsasarita da. Iso nga amuyo. Uwan. Napan kami, Manang Magda? Amok napan kayo manan nagpakpakaasi adi da kay papanawan. Ngamin, awan ti pagakaran nyo. Ha? Sige, ibaga mo no anya ti amom, tarumwara kun ditoy. Nagbangsit. Ay, ala. Ano sampay lang arud ti dumngag. Kat uray aputem day taagong mo, Manang Magda. Anya? Iso anapan kami nakiusyoso idinaminsan nga aldaw iti ayanda na Rosa. Ngamin, da kami nga agasawa ti gimatang iti daytoy abalay danana Rosa. Sumrun sa manon ti kinaagbibisin mo, Regina. Manang Magda. Talaga nagalas gayam ti ugali man niya. Ibagbaga lang araw din ni Regina ti pudno. Kastapay lang ti panagsungsungbat mo. Ha? Bakit? Papanawom kit di idan. Talaga nagalas ti ugali da. Kinapudno na, talaga akayat ti asawak apapanawon kayo. Gapo itinagalas nga ugali yo. Ha? Gapo tamasyanak kada kayo, Manang Magda. Imbagakan kwa na asaanan. Gapo taamok anarigat ti agakar iti boarding house. Anya? Ulitak nga ibaga Manang. Da kamin ti akin kukwa iti daytoy abalay. Isu nga awan maaramidan nyo, no ibagak a pumanaw kayo. Amom, Manang Magda, aglablabos kamutan. Di mo matan panunutan, no makapasair wenno saan itirik na ti panagsasaom. Pasensya ka man, Regina. Mababainak itan kada kayong agasawa. Ado dagiti saan anasayat nga inararamid mo kada kami. Ti pananguy-uyaw mo kanyak. Ngam pinalabas ko dagita. Gapo tadyak kayat nga adda ka apa na. Ngamita, jak palabsanan, no di ka pa'y laagbaliw, Manang Magda. Ay nalakay, pudnumot gayam adarehina ken Elmer tinanggatang iti dayto abalay. Kasta ka di. Nangalaan da ko mga itidakkel agatad no bilang laeng. Kat ti panagkonstruction nila kay na Kanti panakiug-ugas na iti karots. Kanti may sapay ang nagtaudan ti kwartada. Nagmember da kano iti may sa akalatakan ako up dito syudad. Kandakkel ti share capital da. Iso ang nakalunda iti dakkel. Ison at inanyon da apin ang bayad iti dayto abalay. Anya? Kasla imposible mo't day tabakat. Ay na, di ka din sumanaula kay. Agpakumbabata itan. Ngamin, isuudan nga agasawa ti akin kukwa iti daytoy pagigyanan tayo abalay. Kahit, anya ti ko na ni Regina. Papanawan na tayo dito'y, wenno? Dayta ti jak amu Barang maayayok kat dinan patuluyan ti panggap na apanang papanaw kada tayo.
O, anya ti planong mitainsan? Ay na, pagtalawom ngamin idan, ta isupay asakit ti ulo. Total, naglalastog ng hagsasao. Di mangsapod dalangin iti sabali a boarding house. Dayta nga ron ti pampanunutak, insan. Nga masyanak kadagiti anak da. Saan mo't akaraman dagiti ubing iti pungtot ko kadakwada nga agasawa. Sa bagay matkit di. Uray saan dan apumanaw, insan. Makaamiris dan tumatla siguro. Oh, apay nga itay kapay lang dita suli. Nakaululi makamit. Pampanunutak lang amin dagiti inararamid ko kan ni Regina. Ha? Awan na pulos tinasaya at ngay naramid ko kan kuana. Pasig a pamadakas. Ay, makunkonsensya akong lakay. Anya nga tanong mapanak iti ayanda. Inakagi daw iti pamakawan. Kas lang amin kananak ti konsensya. Naamiris ko dagiti dakas ngay nararamid ko. Ay, katmapan ka. Awan mo't dakas na. Nasayat na ita na panunot mo. Uray siya. Kaya't kumatiagkid daw iti pamakawan kini Elmer. Aklunek. Kanayon ko apakitaan iti san anasayat. Tunggal agra na kami. Anya? Ala, duata amapan bakit? Duata amapan makisarita kadakwada. Pakawanan na kami kuma, Elmer. Regina. Amo kasaan nga umdas ti sao. Apakawanan na kami kuman. Ikarimi nga aramidan mi ti amin. Makita yung kan mapanagnakan nyo laang asipupuso ti panagbalbaliw mi. Nasaya at mat no nakapanunot kayo. Wan Regina. Sana gaputa. Di mi kaya't apapanawon da kami. Iso nga umay kami agkidkid daw iti pamakawan kada kayo. No di kat si pupuso ang nakaamiris kami iti amin a kinadakos mi. Manang Magda? Ada kada kayo. No ibagayo a pumanaw kami. Di pumanaw kami. Kasi ti kanayon ko nga ibaga iti kasinsin ko. Saan kayo apapanawan, Manang Magda? Dito'y kayo lata. Agyan kayo dito'y agingga iti kay kayatyo. Iti kasta, adamat maitulong mi kada kayo. Imbagla apakalaglagipan nyo kada kami. Ay, agyaman kami unay, Regina. Talaga nasayahat kayo. Anya? Seryoso ka kadi iti ibagbagam, friend? When friend, pudno ti bagbagak. Darihina, isuda nga agasawan ti akin kuka iti balay apagababangan mi. Anya? Kat, naimbag man ta di na kay papanawan. Kinapudno na. Pagbababawyak nga dagiti inararamid ko kadakwada. Ha? Naamiris ko asyak ti ayan ti bidot. Kat makunkonsensya akon. Sa bagay, kasta talaga. Makaadal tayo iti pagbiddutan tayo. Saan ka di? Sa bagay matkiti Husto ka, friend. Kat, kasanon tilinangan nyo ita? Pagyamyamanak nga rod, gaputan na saya at dalat nga agasawa kada kami. Uray madlaw mi, nga adalat tamot gurada kada kami. Maawatan mi ta da kami nga rod tinagbiddo. Katuan anya ngay nga rod, friend. Ay, panagbabayad man gaya man iti tuition dagiti ubing. Uwan nga rod lakay. Saan da maka-examine no saan da nga agbayad? Itan sapay ti panagbabayad iti abang, saan ka di? Uwan gayam. Itang haal daw ti panagbabayad tayo iti abang. Alam da ito'y 3,000. Yung kagbayad. Nakababain ka da Regina. Ha? Alamon, siya kung ti makamo iti pagtuition dagiti ubing. Umutang akpay lang iti kumpare. Sige, no day tati ko nam. Inak nga rod agbayad doon. Tanakababain nga agpaiso kada Regina. Amo kakasapulan nyo ti kwarta, Manang Magda. Ngamin,
panagbabayad iti tuition fee iti pagadalan. Ha? Saan kayo matkat nga apuraan nga agbayad iti abang yo? No awan pay laeng, di ilista tayo pay laeng. Ha? Eh, Apay akas ta tila nga manang Magda. Kasla makasangsangit ka. uwan nga Rodrina. Sobrang amin ti kinaano siyo kada kami. Diyak amo no kasano kami ang makasubad iti kinasingpot siyo. Manang Magda, Nagsingpot ka unay Regina. Awan ti makunak. Katagyaman ak unay kada kayo. Sapay la kumata mapakawanda kami iti amin adakas nga inararamid mi. ala, di yun pampanunutan dayjay, manang. Napalabas ang dayjay. Lipatan tayon. Tikit di masakbayan, ti panunutan tayo ita. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Rugit, iti imaka. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kan itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Umayan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ha! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ay, aguray kayo. Saan ko akasangay itangal daw? Anya? Awan. Mas dawak tanang yung kayo matan iti regalo yo cake. Na. Saan nga ron apud no ti imbaga ni Pari Badong? Akasangay mo ita, marikwanang? Saan? Ay, linuko na kayo ni Kabadong. Salbag ka ba daw? Ay, kung kunaklain, birthday ni Kagawad ko nang, namati kayo may. Ay laklakayan ng olbawd. Mangibabain ka. Anya? Na tamaalam pa'y latag katawa. Kaya mo ti pang-aur Ha? Apaya masurun ka ngay. Di kay kitagyaman tanangang kayo iti cake. Na, ay, nunalak ako matipumang ur iti tao. Ha? Ay, nakulkalain ka day. Bumakit ka dagos, nukas tamlaeng. Na, Anya ngay, Kagawad ko nang. Ay, maday, ti agsasao iti saan apud no, Kabadong. Anya? Ay, mangirubrubo ka no kastalaang. Amom pa yan, no kasangay ko at talagawan no saan. Ay, di kay kitagyaman. Tanag-birthday ka din na oras, maray. Siyak ti mababain iti inaramid mo. Ibagbagak lang, mate. Ang namati damot na dagos. Di mo ulitan ti inaramid mo, Kabadong. Ha? Dahil talamang lukloko iti padam at tao ti ammo. Ngay, kayo matgayam tatabataw. Why? Siyak nga raw, kwa raw. Anya iti madamag itangal daw. Kwa. Good news, kwa raw. Ha? Anya iti good news. Mabit lang, tayara sa askuking ka. Aw. Lab nakakanumagayam nila sa balasang need na. Ha? Imbaga na day takadakayaw tatabataw. Wine, kwa raw. Wow. Tinasayat, agarim ka, kini Ilsa. Ang, kasladyak mamatay. Ngay baga na ti kasta kadakayaw tatabataw. Patinak ngamin kin aramidam timbagak. Pudno nga ta, nga gayat kanya. Saan apod no nga ta? Talaga apod na, kwa raw. Ay di ka basta mamatpati iti imbaga ni Pari Badong.
Uncle. Kano naglay nga gulbod day jay ka nagaramid iti istorya. Ha? Ay agad nad ka kan na. Di ka basta mamatpati. Kastanga-tangag pa iso, Uncle. Agas may ta imbaga na nga agkasangay ni Marikwanang. Idinto ta saan mo't apod na. Anya? Ay, awan day tay. Awan pa mo makukwarta na tao, bait. Na, ay katagsapol ka ngamin iti mabalin mo apagtrabahuan Ay, kasano nga ta ti pamayan na ya? Kasano nga ta? Tuy. Ay, diyan ka mukun ka! Panawan ka man langang! Aha. Hadan na panunod ka. Wine. Anya ti ibagam ka ba daw? Apa akas lang masakit ka? Ay, adda ba to ti kidnik, mare? Ah? Kit masapal ang maoperaak. Ay kat paupiramon Naita nga ron ti parikot ko, mare. Hawan kwartak ita. Ay, una yan. Ay kaasi kamot nga rod no kasta. Mabalin ka di apautangan na kiti 5,000, mare. Iso ko mati aramata nga pagpaopera. Bayadak taon nintun na da kwarta, may. Sige. Pautangan ka, takaasi ka mo. Yes! Ay na. Nagmayhati na ya. Nukas to ya kanayan. Atama daw. Nay, da kayo matngagpaiso day ta. Ewa bait, siyak mo day tayo kuharag. Agmay-may sa kayo mat nga umininom iti arak. Kita niya kay kumay. Kabalan nyo ka di pa iti bagiyaw. Ang mga nudi kay makaawi dahin. Ay, kabalak ba kuharag. Day talaga ya. Ay, ibaon ka man kiday. Ha? Pangibaunan nyo kumakanyak, Mike. Hingga gumatang iti arak kan pulutan ta. Inuman ta, dito'y higay. Nagpasada akpay. Umay kayo kitday, tay tulod ka ni di balayaw. Ay, sanay, kuwarag. Iturog ko ba si ditay? Madamdama, ituloy ko manayin kaginam. Gananad kayo nga ruta. Agmay-may sa kayo ditaw. Nay, apay nga itaka lang sumangpait ba daw? Nagnagnak ang nagawid ditay, tuya. Anya, manipod ijay ilay, nagnagnaka. Di ka man lang nagloghan. Ay, ada ng dukot, jay kwarta dito bulsak. Kabayatan ti pan naturog ko itigid ti kalsada. Day ta ka nga men. Tauray adda kwartam, day ta agbarbartag tar aramidum. No kasan no kidi nga muda, nga da 4,000 a kwarta. Ha? 4,000? Nangalaam iti kasta a kwartam? Inutang kaw kin ni Marikwanang. Anya? Guarag, adda ka di kwartam dita. Ha? Damot basit na pasadak tataba daw. Apay ka day. Ay, kuha. Mabalin ka di nga pautangan nakpailaang. Anya? Hada nga min bato ti kidnek. Kit masapol ama opera. Kasta? Wayne, iso ang maasik ako mamut ako arag. Sige. Di kang danag. Manuti utangin nyo kanyak kumaya. Uray 5,000 kumalaang no adda. Tangay importante ti pangusaran niya. Sige. Pabulutan kayaw. Ay na, hagyaman ako arug Kat, naoperaan ka din ni Kabadong, Marituyang. Anya? Tapay kumaama operaan. Kano kunanabot nga adda bato ti kidney na, iso ang maopera. Kunana day ta? Awan, Maray. Iso a pinautangak iti 5,000 a pesos. Ay. Sana pud nung adda bato ti kidney na, maray. Anya? Rason na lang dayjay tapno makautang iti kwartakan ka. Na, kasta gayam. Wan, iso apang nga asiyaw. Tadiyo patpatyan kan papautangan iti kwarta. Na, Bukasta, sana pud no timbaga ni tataba daw.
Wan kwa roga. Nailaw anakit din ang nagpautang iti 5,000. Ay, isumot lagaya makanayon nga agbartak ita. Tada inutang na. Ay, parikot ka. Tawan pagbayad na iti inutang na. Kinapudno na. Maditiriknak ka po iti dayta na amuak kada kayaw. Ha? Imutang mo't kanyak ni tata ba dong iti 5,000 apisaw. Anya? Pagpada kami kinikagawad ko ng alinuko ni tata ba daw ang kail. Ha? Nagulbaw tapno lang pautangan may. Talaga aloko day dya apari ba daw? Isungagan anad kayo matkan kwa na ang kail. Agyaman nakata imbagam day ta. Tila ibagbaga na asa na pudnaw. Tapno lang makadiskitar iti kwarta nga igatang na iti arak kan pulutan na. Iloko talaga day dya apari ba dong? Ay agsarita kayo ko ni kagawad ko anang. No, kayat yaw, kat idarom yo. Uray sana ng kail. Hanggang no ulitin naman ay. Idarumi na talaga. Saan man at tila iras-rason mo asaan apudnaw si kabadong? Tapay man din aya. Kasla ka mula tigrin ako milaw. Gapo tanapan mo inululbudan dakwaraw gan marikwanaan. Nagdramak lang mo ta. Yung namati da mo adagos kanyakan. Kasano kumaadi da mamatay? Lakayan kan? Anya? Ha! Pangaasim si kabadong agbalbaliw kan. Di ka mangibabay. Enteng, intaray damat kano ni Pari Badong iti ospital. Ada siguro sakit na Idi kwan, nakaawid kano matlaang. Kit na agasan ti sakit dan Na, kasta nga tanga agpaisaw. Ay, mapanak man langan iti tirsina ni kagawad ko anang. Nay, apay? Kisayak man ti inawat ko nga honoraryaw. Gumatangak iti papaitan. Ha? Nyangay, di pimay saun nga adda bato takidnaim. Ha? Anya nga ita. Masapol ang maopera, tuyang. Sapay awan kwarta ta ita. Ay, umutang ka pa'y laang mit Anya? Ha? Sikan ati mapan umutang no kayat mau. Nagko na nga main amapan mo ibagbaga nga adda bato takidnaim. Ay, unay ka mitin, tuyang. Anya nga ita, di pimay saun. No di mo kayat, siya nga ruda hindi mapag. Ha? Sino nga iti mapan mo umutangan? Makamuditan tinaskain kit maoperanak. Kanya ti ibagang pari ba daw? Ay, kuwa pare. Umayak ko maumutang iti kwartam. Ha? Amo ngay nawad yon, ti honorarium yu itabulan, pare. Ay pangusaram ko maiti utangam. Hada ngamin imbaga kanyak ti doktor, pare. Kanyat imbaga na. Hada kanu bataw ti kidnek. Kit masapaw la maoperahan ay niti kabiitan na panawain. Ay di ka man magluluko. Pare. Ay amukon, di ka nagsao iti saan apudno. Nula makautang ka iti kwarta. Pagsyat mong tumutlang. Ay na pare, pudno ti bagbagak. Sana nga gululbod, pare. Ay jak mamatay, agawid kakit din. Anya. Ay, kasanuwak pa itan ang maoperahan. Sana mamati kanya ni parinting tuyang. Di anya nga ita. Awanon ati mamatikan ka. Naglaing kan tumangamin nga agulbaw. Ulbod ang tipad ang mataaw. Ultimo siya. Ay, tulungan na kun matuyang. Kaya't ko ti maoperahan na dagaws. Awan mo't nga rod amok ang mabalin ko apagutangan. Anya. Ay, pudno ti bagbaga kwaraw. Hada ba to ti kidnek? Wow! Iswa pa nga si Mabaraw. Pautangan na kumamanay na uray 5,000. Ay, sardangan nakman. Kanayon ka lamang luklukaw. Ay, saan kwaraw saan? Maruan kayo alaklakayan. Gapo iti medical abstract ni Pari Badong nga impakitam, mamati akon maray. Ay, agyaman ak maribanang. Sige, kasaritak ni Inteng, tapno pautangan na ni Pari Badong. Agyaman ak manen maray. Sapay ko mga rod ata kayat na. Man nakaawat ni Inteng, agpautang dayjay.
Nang runa no maipapan iti emergency ti makagapo. Ay, sige man nga ron, Maray. Tanong mabalain, maopera ko man iti kabiitan a panawon. Di ka agdanag. Mangnamnama ka, Marituyang. Ay, kumusta kan paray? Ay, mayatin paray. Naoperaan akon. Naikatin ti bataw iti kidnek paray. Ay, very good paray. Hagyamanak, tanamati ka mula ang kanyak paray. Eh, saan ko maapulos kahit? No, saan aga po iti impakita da a medical abstract mo? Ay, pagbabawiyak iti inaramid ko paray. Suri at talaga. Mayat ano agbabawi ka? Mandi nga minti, agul-ulbud paray. Ay, huwag nga rod paray. Mababain akon kan ni Kwaraw, kan ni Kagawad Kwanang. Di mo panunutan da dyan, tanalpasan. Agpaimbag kakit di. Ay, huwag paray, thank you. Into numimbag kan, inkanto makitang dan tapno da kwartam. Tapno mabayadam ti utang mo. Ay, sapay ko maatakas na paray. Kaya't kunti agbalbalew, kan mga barwanan paray. Ay na, tatabadong. Saan ngamin anasaya at nga ulbudam ti padam a tao. Taamangan no dumteng ti aldaw, adida kanton pulos pa dyan. Ngam sakbay na, kaya't may mga nakablaawan ni Madam Nida Nazareno, dita Upper Chrome, Quezon Hill. Ken kada kayo aminin apo, anaayat adumdumngag kadagiti drama ni. Ala sigay! Didan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Liesia Tumlid. Ken iti direksyon, Fuji Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joker Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Na, apay, anya ti sapsapulam ba daw? Ay. Inwara-waram metan ti karga ti basket dito'y kusina. Agsapsapo lang nga ron iti silupeng. Na, anom ti silupain. Hinawis nak ni Parinteng. Ang kami kanong makidaya, iti gayam na. Kahit apay ngagsapol kay ti silupain. Ay kat amumutin ato yan. Pagkarga iti makmagan. Di ka lang mabain. In ka lang arudin makipangan, mangisupot ka pa'y. Mabiyag na kaya ti baing. No adda makan a libre. Agawaan ti mangipaknay. Ngam numat adda makakita, kababain ka. Ay umapal dalang ah. Agam no awan makakita. Patyaman adi damit mangala. Ang pag-abigat mo maray. Madama magayam ti karait mau. Ni Parinting ay maray. Ay, saan kumot nga mo, pare? Nalabit nga adda ije barangay hall. Apay, adda pa pananyo? Nay, apay di na imbagaking ka maray. Kit isupay tinangawis kanyak. Nay, awan mo't imbagbaga na. Sa dino tinangawisan na kan ka. Adda ka no agpakasaragayim na maray. Imbaga na mapang kamay. Ay, kasta ka day, pare. Ingkalaangan kitaan ije barangay hall. Amangan mo't no nalipatan na. Sige nga rod maray. Mapaanak man dito barangay hall. Sige, pare Badong. Sa dino ti papananda kapitan kan badong ko maray. Awan mo't tinasasaon ni Inteng, Marituyang. Saan nga taas sa balay tinagdenggan ni badong ka? Jaklaan mo Ang managlilipat kat ni Inteng. Nangruna no adu ti aramiden da ije barangay hall. Na, amangan no saan nga itatibagbaga ni badong ka? Imbaon ko ni pari Badong ije barangay hall. Mapanadamagan
No ita dya ibagbaga na nga da papananda. No ni badong ko, Maray. No may papan kadagita banag, nakalistan iti panunot na. Saan na amalipatan? Ah? Nalabos ka mo't, Mare. Unay ka ta nakalistan iti utak. Kahit agpay sumot, Maray. Kas kumaita. Nalipatan siguro ni Kapitan. Ngam ni badong kaw, di na nalipatan. Naimbag ta nasabat ka, pare. Mapanta ka din. Papananta pare? Adda ka di papananta? Saan ka di nga ita? Di ko na mapakasarte may sa gayem, ma'am. Ha? Ay, wala niya! Ay, pakasargayam tigayem ko. Ay. Kasayahat mo nalagip mo pa eh. Unak no siyak tinagkamali iti listahan. Ay, imbag mata nakalista iti utak mo pare. Pasaray adda dagiti awes kanya adayaan. Ay, ibagakan ka. Sikan to ti mangilista iti aldaw kan pitsa. Nya. Ay, katuwa na pare. Siyak pa iti ko na. Awan ti mailabas, no malipatak, no maipapan ka na kita. Sungaro na sikat ti pan nakasekretaryo no maipapan iti dayta. Para. Nakitak mo't ang nagkuyog da kabadong kan kapitan. Papanandaya. Jakman am mo, Mare. Basta agkuyog da gijay adwa. Jak damdamagan no papananda. Ada siguro papananda. Mapanda makidaya. Amo pa'y mo dagi jay adwa. Pasaray adda madamag da adayaan. Saan da palabsan? Siyak pa'y kit di ti mabaen, iti kasjay ngar aramiden da. Kadayan mo't, Mare. Saan ba't siguro adakas? Saan mo't kit di adakas no naawis da. Tidakas na no saan da naawis kat mapanda. Day takimaday. So ano awisan nak amapan iti dayaan? Ay, jakon mapan, Mare. Tamangan nunadamag na laeng. Malaksid no siyak ti inawis da. Uray siyak, Maray. Saan kami nga agkuykuyog amapan iti dayaan? Naluto met akar ni dagitaw. Nangalaam ba daong? Apay, nalipata mo, na nagapuak iti dayan. Asino tinangtagkan ka? Medyo adumag. Anya pa'y ngay, no jay parawaras iti makan. Kaya't mo asawan. Nagsubli-subli ka di mawa. Wen, ado ti paraiyawat iti makan. Pinindak ida ang nagdawatan. Anya, kasanungay no adda nakasipot itar aramidam. Di ka lamapain. Kakaiso na libre. Di kakit agawaan ti dumawat. Dumtang to ti aldaw ang makasalaw ka iti mangdilaw iti kastang aramid mo. Uri agdilaw da, basta laki dididak dandanugay. Dayta ti kunada aposkol rupa. No di mo papuskulin tarupam. Saan ka makaraman, tuyan? Nadamag kong adaman ng dayaan iti kabangibang apuraw. Let's go tayo. Nasayat nga rin pare. Ado ka no kat ti mapartay. Ada ka no ngamin mabalin ti agpaskun. Ado nga rin ti karni, ano kasta pare? Iso nga rin nga isaganaan ta paray. Ado lakit di ti karni. No kayat mo, masapat ta amapan iti pagpartyan. Kampay idikit, tutulong tayo. Tutulong tayong mangan. Kaya uminom pare. Sigurado ti pulutan, dagiti ko siniraw. Mga lata iti sili, ken silupin. Bayong asa ko pa'y kidi, ano mabalay pare? Mga latan sa ngagpayso no makailibas ta iti karnay, ikabil ta iti sako. Wine, ikabil ta ti sakaw iti kasupukan. Iti asidad ti pagpartyan. No saan kayo anaawis iti dayaan? Saan kayo kumaamap-mapan, inteng? Apay ko magay dungo. Dayaan nga rod. Apay ko ajak mapan. Kasanon, no basit ti inluto da. Iso asaan da anagibaga iti sa balay. No basit ti karni. Agalisto ka atap no makaraman ka. Kasjay. Ay, una yan, inteng. Napuskul mo ti panagrup-rupam Naa. Kapitan ka pa'y mat nga rod. Kakaiso na alibre.
di ka kadagawaanan. No iti restaurant, nangingina. Nagbasit pa'y, sana ka mabsaw. Ay makasarak kan tulakit di iti tao asaan ang makapagpasensya. Ay, Jack Amon, noan niya ti maibagada kun ka. Ura niya ti bagada. Denggan ti bangir alapayag. Parwaran iti bangir, kasjay. Bilibak at talaga iti kinapos kulterupam. Ha! Ay talagang samot nga awan babain mo. Ay ibulsa ti bain. Tapno mailisi ka iti bisin. Ay, badong, saan nyo man akanayunan ti mapan iti dayaan? Tape asaan ngay? Saan mo't asikate gastos ken agluto iti papanan may? Adda mangibagbaga ano kano adda punsyon. Da kayo kin ni Kapitan tin numero unaw. Nagko na. Ay umapaldala nga. Anya kumangay ti apalan da. Ti kinalaing mo nga gisupaw. Anya, ay may sa kamay. Sa pinod da isang pit ko, kitag sila kamay. Kayat mo nga raw, asikalaang timangan, iti isang putma. Di oray lamut, mamay. Saan akas dati kayat ko asawain? Si kakit di may. Kasano? Mabainak itar aramidom. Kastapay lati ibagam. Sanak arawag akaskan ka. Ano niya? Umay kanta aging tutulong tangag party. Isungarong nga data dito, ita makipartita pare. Ala. Aglingad ka ta ipisok ko ti saka ti baboy dito'y butas ko. Ken kunwaray. Inkanto umisbo iti kasupukan ket ikabil mo ti saka iti sakubag. At sinublat ta. Mapanak mangikabil iti karnay. Kalpasan na, si Kantumay. Sige. Tagdungdung samit dagito'y kakadwata. Adda tayo mo dito'y likod ti balay, No adda iti kasupukan pare. Parsakag ti silaw. Tapno sumit nga ditaw. Ang gawaan mo tayo ti mangisupot iti karnay. Sige. Ipan ko iti ayan ti sakaw. Makumikom tumot ti tao amapan mangisimpa iti silaw. No medyo adun ton ti karni iti sakaw. Agawid tan tao. Medyo adun ti naipuslit ta karni paray. Sublatang mamut ti karni paray. Nadagsin kay. Sapay medyo agtagtagmat. Madlaw akar ni ti karga ti sako. Uray ta nasib nga mo paray. Rabi ipay may. Sus. Aginanatapay. Tani medyo adayo ti pagnaita. Oops! Saan na palay? Tanda magkarni a pagbingayan ta. No saan ta nga agalis tao? Awan da ito'y akar ni. Imbaglaki din. Ta idibinarsak ko ti silaw. Tatamaan na dagaws. Dinardaras ko mati nang isukibot iti karni iti jacket ko. Isugaya man nag-jacket ka. Uray na putpudan. Ure si kamit. Nagbutas ka pa iti nagdakil pangipiso kami iti karni. Nasirip tamutan niya. Una. Dahi tati nagpadaan ta nga kumparay. Sekretaryo na ko naman. Rumbang nga katunusan ta iti amin na banag. Una. Magkaibigang magkumpare. Adda kayo matan, inteng. Anya day taawit iyo kan ni pari badong? Karni dungo. Na. Tangdan mi atin mulong ang nagpartay. Adu matitang danyo, nutang danyo ako namday ta. Nalaing kami nga ron nga agparty, di adaw. Linaingan ayamot ti agparte. Ay na, inggaraw mo manen, inte. Inggaraw ka dyan. Dahito'y akar ni ti mangipakita iti ibagbagak. Di ka man, inteng. Agpabida ka manen, ako nak. Agpay sumit. Awan dahito'y akar na, no saan kami anasiglat. Aray, adda ka di manan nadamag mong agpadaya. Taman makipartay. Inton Sabado pare, ijay kabangi-bang nga barangay. Gayem ko ti kaaruba na. Adda man ay. Sigurado ano kasta paray. Kas iti sigod nga inaramid ta. Kas day tumanan ti aramidin ta. Tapno adda manan mayawid ta akarni. Ariglado paray. Agbutas ak manan iti dakkel akalawlaw. Una, agjakit akmat iti dakkel. Ken adu ti bulsa na. No addan tumanan na samag iti asideg. Ijay tumanay, ti pangikabilan ta iti pag-asakaw, nga itugot ta. Una. Adu manan ti pagbingayan ta, karni. Sus, agumatan tumanan nga agpulo ta. Puno day ta kunam, paray.
Aday dagiti aggergeret pare. Ay, makitugaw taman ki di. Ay, wala pare. Damot mo ng tangagpadpada. Ops. Oy, da kayo adwa. Saan kayo mapalubusan nga umasidig iti ayan ti karne, ha? Ne, apa yan nga kapsat? Anya ti problema. Sigud ba't atumultulong kami nga gergeret iti karnay. Hindi da ita. Hindi sana naduktalan ti mading aramid yaw. Anya nga aramid miti kayat mo asawan. Agpukaw ti karne, no adda kayo. As kaila aso nga agitara iti karne. Iso pumanaw kayo dito. Pumanaw kayo. Chu! Panaw! Ha? Ay sus! Apay ngay. Pumanaw ta ka no, pare. Inabog datamutan akas laukan nga ason. Ay, huwag nga rod, pare. Nabay na anak pa. Kababain pare. Sigurado nga ag dinamaganda ito'y napasamak. Ay, tinumpal ko kumatimbaga ni Tuyang ko. Asa anak unay ang makidaya-daya. Uray ni Banang. Pasaray paritan na mapan makidaya. Ay, kasto'y gayam ti Marik na. No aglablabos ta, pare. Kunak no agnanayon adida maduktalan ti aramid tan pare. Ay, agpaiso tay kunada. Nga awan ti palimod adi sumngaw. Ewan nga raw. Simngaw ti palimod ta pare. Pababain pa'y apalimod. Tagtatakaw ka no iti karne akas lasaw. Ay, ewan nga raw. Naimbag atas saan akas lapato. Nadamag mo ka din. Nagpakasar nila kay Turaw itong Domingo, pare. Ewan na. Ang mabain ako na mapan. Ay, oray siya, pare. Ang mga no at dagabaw. Show! Kunadan tumanay. Ay, manipod inabog data. Nakaamiris akon. Kas lamang manggag ko pa iti panangabog da ka data. Uy nga rin. Naple nga kiti hustaw. Iti imbaga day di akas lagrup-rupa aburanay. Nagturad daan na ngabog ka data. Kas lata nga aso nga ukan nga dog. Uy nga rin. Ay, di data pa'y binagaan ti agpadaya. Tanagwara sa amit ti damag. Kwa paray. Inta lamang restauranin. Ay, una paray. Anya pa'y ngay. Nga madabayan nan. Saan na libre? Ay anusan ta na. Inusan aga po iti kinaloko ta. Awan ko maitati pagbabainan ta. Ay, iso ama diti agaramid iti mati pare. Ay, una. Awan ko mati pagbabawiyan ta ita. Ay na, Kapitan Kantata Badong. Saan adakas ti makidaya, nulakad saan kayo nga agitaray iti karne? Ala sige! Ditan tinagipusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joker Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.